Любое время, любой стагана оьшуш ю, здоровьена дика ю. А уггар хьалха здоровьена хьала, ткъа именно вай къам хьалото ду вай, нохчийн къам. Вайна уггар оьшуш хӀума ду-кх, хьалха тӀемаш бина вай, герзаш лелийна, герзаш диттина, массо а лелийна. И уже кӀордо хан ю, уггара вайна карор ерг могушална, вай къомана плюс хир долуш, суна схьахетарг и спорт ю, тӀаккха хьалха здоровье хьан-хьане дика яц, тренировкаш ешчеран более-менее хуьлу, а вуьш просто так хьалаьцча, цхьа цхьа проблема йоцуш ца волу. Цундела сан дегӀан ду массаьрга, цхьаъ верг, жима верг, воккха верг, родительшка, да верг, нана ерг, воккха волу ваша верг, шайн бераш мелла спорте дӀало. Башхалла яц, муьлхха вид спорта. Бег бен яцахь, оьшуш ю-кх. Нохчийн къам даим чӀогӀа хилла ду, кхин а чӀогӀа хила дезаш ду, вай хьегаш хила безаш бу бег нах. ХӀокху махкахь кегийчу нахаьрга цхьа дехар дара сан массаьрга, молодёжига. ХӀокху масийтта шарахь тӀемаш кӀорда а дина, шайн мел йолу энерги, шайн мел йолу корматалла, ницкъ, доьналла оцу спорте. Вайн президент Рамзан Кадыровс поддержка еш ю любой спортана. Первый метка яьккхинчунна машенаш луш, ахчанаш луш, премеш луш, тӀаккха шайн мел йолу корматалла, доьналла, борьба елахь, бокс елахь, футбол елахь, цига направить ас дехар ду шуна. Я призываю молодёжь к спорту, так как сегодняшний наш президент Рамзан Кадыров очень сильно поддерживает спорт, в том числе и бокс. И мы показали, что мы умеем воевать, побеждать. Нам надо на других аренах это показать, что мы умеем выигрывать на других пьедесталах, на других этих, показывать, что на первых местах чеченцы. И любой кубинец балар иш, американец балар иш, любой цхьанна декъа къамел яйтина яц, йойтуш яц. И вай карадолуш ду, что может, да. Делахь суна вай берашка, вай шорта къонахий бу, спорт тӀехь къахьегаш, шорта результат хилур долуш. Суна цара иштта тренировка а еш, шен-шен цхьа вид спорта шена луург цхьа даго къобалдина хьалаьцна. Именно цхьа айса еш йолу спорт яра аьлла а доцуш, там вольный борьба, бокс или футбол, любой разница яц. Иштта чӀогӀа суна вай бераш тренировка елла, цхьа эм дуьйладелла, иштта шорта вай хӀинццалц хӀара хан яллалц вайна тӀе кхачале массара йина мир, олимпиада, массо а хӀума яккха а йоккхуш, лела а лела, Европаш яха, Россиш яха. А хӀинца тахана данный момент вай чохь тӀом баьлла, вай даим тӀом бина а дер дац вай. Цундела вай цхьа жимма, цхьа жимма хотя бы вайн Деле собар деш, цхьа тренировка еш. Тахана и суьйле, кабардинцаш, массо а агӀо, вайн юххехь и гӀалгӀай, массо а результаташ шайн бераш спортан бала болуш лелаш ду тахана. Вай бераш иштта хилча, примерно, пхи-ялх, тхо кхоъ-виъ ву тхо, суна хетарехь, иштта оцу олимпиаде. Примерно, вай а вац иштта, да, шорта хилча суна, юьхькӀам барий, массарна хьалха, гӀазкхашна, суьйлашна, массарна хьалха иштта. Иштта чӀогӀа дехар дара сан берашка шайн тренировка еш, иштта массо шен аьтто ма болу и зал чу. Тахана цхьана дийнахь хӀара тренировка йича, цхьа а хӀума далур дац хӀара, цундела иштта шен ка ма долу, хӀора дийнахь лела а везаш, и Вай нохчийн гӀиллакхаш дуй, вай нохчийн гӀиллакхаш, вай нохчийн яхь, вай хьалхале, вай цхьа жимма, хӀинца жимма бехделла а, рукх далахь, Дала мукъ лахь, дика чӀогӀа нислур ду. Мелла нохчий вай, хьалхалерчу нохчий буй, церан гӀиллакхаш, церан оьзда хилар, гӀиллакх воккханиг ларар, хӀинца цхьайолу молодёжь, суна сайн нана а хуьлу, воккха верг ца лору, кӀезиг ца лору. ТӀаккха мелла воккхачунна дуьхьал векар кӀезиг долуш, воккхачо бохург деш, мелла спортехь, иштта вай нохчийн гӀиллакхаш тӀехь дуй, вай цхьаьнггера хӀума хьаэца оьшуш дац, вай нохчийн хӀума дуй. Итт тӀе а гӀерташ, и лардичахьана, вай санна чӀогӀа къам. Хьо мичча ваьлча, нехан гӀиллакх хӀума хьалаьцча, и ша дерг вай нохчийн дин дуй, вай нохчийн, вай традицешехь уггар хаза ю. Вай яхь ю, массо а хӀума а ду. Ну, цхьа жимма хьекъалца дуй, хӀара вайна тӀе бомбанаш а ца йоьттуьйтуш, хӀара вайнах хӀаллак а ца бойтуш, спортехь спортсмен волчохь спортсмен, дешар тӀехь дешар деш, доьшуш берш, лоьраш балахь лоьраш. И мелла и а ву вай чӀагӀйича, тӀаккха вай чӀогӀа хир дара. Вай яхь юй хууш ду массарна, вай чӀогӀа гӀиллакхаш дуй хууш ду. Уьш догӀу гӀерташ берш дукха бу, да? ТӀаккха и цу хӀуманна провокацина поддаваться деш бу. И хӀума вай дӀадаьккхичахьана, и провокаци вайна юкъа дӀа, вай цхьа яхь тӀехь ловить деш, вайна чу бомбанаш а ца йоттуьйтуш, спорт, лор верг, дешар дерг, массо а цӀа а вур вай развиваться дой. Вай гӀиллакхаш лардеш вай хьалхале, да, юхане ца мелла, вай уьш долуш ду, ну, цхьа жимма и дага а деана, сама а девлла. И нисдой вай, вай хаза хьаладевр дара, любой къам дерг, кхидерг, нохчий валар со боху аьлла, хир дара аьлла, цхьа грамм сомнение яц, цундела вай гӀиллакхаш, вай хӀума массо а хӀума чӀогӀа ду. ТӀаккха со спортсмен хиларе терра, сан юха тӀаккха декхар ду молодёжи. И наркотик, шаьш эво гӀерташ, кхин верг хилар, и хӀумаш ла ца доьгӀуш, и хӀума Ӏаддитина. Наркотик цхьаъ ю-кх таханлерчу дийнахь нохчийн молодёжи. И спорт ю. Спорте вахана, и уггар дика наркотик ю. Эцу наркотикийн марзалахь вай гӀуллакхаш нормально хир ду, Дала мукъ лахь, Дала аьтто бойла. Аренца буьрканах лоцу разные городашка дӀасадахчи, тхо мелла а нохчо вай спорт хьалайа, дикачу агӀо гайта, къонахалла гайта, вай нохчий массо а къамел гӀоле дуй гайта а гӀерташ, тхайн ма-хиллара, тхайн нисделлачу хенахь къахьоьгуш ду. ТӀаккха спорт тӀехь бокс елахь, борьба елахь, футбол елахь, вай нохчий санна дон дегнаш цхьанне а дуьнен тӀехь даций, дӀахаийта гӀерташ ву. Къахьоьгуш ду тӀаккха. ЦӀа веача, хьахуьйтуш долу цхьацца долу суьрташ а, ай нохчалла дайа а ца дойуш а, кертахь волу доьзалхо, йоӀах дола а деш, жоп луш а, цхьа жимма тергало йича, хаза нехан санна дон хазахетар дара суна. ТӀаккха цхьадолу хӀумаш вайн нохчашкахь цкъа а ца хилла хӀумаш ду хӀокху хьагуш хьан цӀа веача. ТӀаккха цкъа а ца хилла гӀиллакхаш, вай вара а дайшкахь хилла гӀиллакхаш леладеш. Оьздангалла, ийман дайа а ца гӀерташ, хӀума дича чӀогӀа дика хир дара. Дехар ду шуьга, къонахой, шайн кертахь долчу хӀуманна, лулахь долчу хӀуманна, доьналла, хӀума шадерг лардеш, вай нохчий вара а дайшкахь хилла долу гӀиллакхаш лардеш, дола дар доьзалхошка. Вай отделять ца деш дара любой къамала, вай гӀиллакхца, вай оьздангаллица вай отличаться деш дара массо а хенахь. Вай хӀинца иштта хилийта лаьара, иштта хилийта лаьара суна. Иштта дехар дара сан вай къонахашка. Вай мичахь арахь волчу хенахь, мичахь хӀинца вай арарчарна тера хила гӀерташ лелаш, республикехь йолу зудабераш иштта, дукха, цхьа дика, дукханаш дац, цхьадерш ду-кх иштта, аста а ца луш, арахь долу зудабераш хила дуй, вай нохчий дуккха хаза, хаза тӀедухур далар и, лелар далар и, вай нохчийн Ӏедалехь лелаш, чӀогӀа хаза ду-кх и, арахь долчул а и чӀогӀа, и дего тӀе а дуьту иштта, чем арахь долчул а дуй, и оьзда доцуш и иштта лелар. Вай царна Дала дича, иза вай сий ду-кх и, вай юьхь ю-кх и, вай иза Дала дича чӀогӀа. Цунна внимание луур дара суна. ЧӀогӀа дехар дара сан шен вешан, шен йиша мичахь ю хаа. Даже царна телефонаш, аса телефонаш чухула чӀогӀа оьгӀаздиллина цара. Сан хиллалц къа деш, къамелаш хилла суна хаьа-кх иза, суна тӀеӀиттелла ша хӀара дина, аса телефонаш тӀехь доцуш хӀума дан а дац. Уьш гича а Делан Къуръан цхьа. Уьш цхьана ганда кхоьруш а, я и цхьа хӀинца сайн гича, я цхьана гӀазкхичуьнгахь даже гича, и гича, даже хийла нохчий хилча, бац нохчий бохуш ду, иштта цхьа положение хуьлу, валлахӀи, хаза нехан санна боьхачуьнга делла, вай, примерно, дӀа телефонаш чу оьгӀаз буьйлуш а ду, духарш тӀехь, латтеш бу, уьш хьалтеш кхийр бу, шайн, примерно, чӀогӀа дехар дара сан, иштта йоӀарий, цхьа жиммалаш, аш шайн сий даре тера бе, шу цӀахь болчеран, аш шайн вежарий, шайн йижарий, шайн массеран сий ма ду аш шайн. ТӀаккха шу атта а яц, шу цӀахь верг атта а яц, тӀаккха жиммалаш шайна тӀедухуш долу хӀума, йовлакх дег хӀума и тӀетиллича, и хаза ца луш, и тӀера дӀадаьккхича, и хаза луш яц, и йоӀ примерно. Окху поколени тӀекхаччалц массара шайна тӀехь йовлакх лелош, кхидерг деш, цхьа жиммал тӀеюхуш йолу хӀума еха йоьхна иза. Иштта хӀума лелийна цхьа хӀинца вай а и ца дича тӀаккха, примерно. Шен аьтто ма бора, и тӀе и шайна тӀе хӀума йохар дара сан, шу дехар тӀе хӀума йохаре, и уьш шайн коьрта йовлакх тилларе, шайн тӀехь шайн сий дара, шайн сий дайтара.